Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Ki Khubor hakimat ginya phai minta shi ki Khubor na ka Jylla. Hading jingdawa jangka khasi Students Union na ka sarkar ban kintiu kadano ya mo senram Community and Rural Development Block shi ka Civil Subdivision ha khatway trik Nailur ajar posau ka sinjuk ki kli nong sinchar shnong mo senram block klami sha khmat banlum jingalang ya bero ki nong sinchar hima ki nong sinchar raj ki nong sinchar shnong ba ki rang ba jang mo senram block ban but din biang ki kam ki basa teng ki ba ki pat ba ka jupin sngo sha ka sarkar ha ka bede bat ka roi ka par bat kiwe. Kini ke jingalang kelong ban pin klan biang ya ke jing terekam ke sinjuk bat kumjuk ru ban pinjur ke jing dawa Civil Subdivision. Kamen Ken Christian Higher Secondary School kami khmat ya ke Jylla Meghalaya ha ke 63rd Subroto Cup International Football Tournament arajar posau kala syak penlim no ha ke Jylla Manipur ha ke jing shoot penalty the laila saw goal ha ke jing lek kai final ke belong ke Dr. Ambedkar Stadium ha New Delhi. Hakane ke jingalek kai de ke Jylla Manipur payo ban pinki ningkong yakajar haka kelas step hne haka kelamit ke Jylla Meghalaya kelapin phai haka minute ke bandu popra nakane ke jingalek kai coach ke Meghalaya ulayo ra eka khusnam ku best coach kat baurang ilek kai ke Meghalaya usamla ban playbook khongjo ulayo ra eka nam best player bak Khubor ke basngau tenan kalong mu ban playbook ula syajit syaka trial bat ke India Football Center ke banlong Germany bat Austria. Ka Roman Catholic Evening Secondary School mi mentru kum kuwe ne kislam ajngi kai ye ki khenna ki bawan na kalong yeng bakhamduna ha ka yok kon ha ka phautrek Nailur ajar phausaw klara ke ka World Literacy Day da ka ba ajngi kai kerpang ban pin sngo tho ki khenna holo ka jing kodor jong jing nang jing start ha ka ne ka jok ka menta ya ka jing alang la sa khilang da ka BMC SSA lasken ka kong di la thong ka long kong ka kong san Kylleng Bishar Meghalaya High Court hakish pautrik Nailur ajar pausau kelapin mi ya hukum kelapin kutno ke jing ujor ke bakerpat ban penjela ne kerta thongkam hakisnat pulen hapo kani ke Jylla Meghalaya ya kani la ujor haying Bishar da samla bari lang pengro laingut kwepan bakin thop usamla joplang shirkon usamla yele lang kharkongor berusamla harning star masyangga Kakin hon ki driver kali tourist kibiran hapok kshatri jong ko all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kelas dang penlong da ka Black Flag Week ke kelas dang nadu ka kandai trek hadu ka South trek mentau benai Nailur. U President jong ni ka seng uba Ricaldus doling ulong ka kin hon kal pha shibun kithi halokamat jing dawa jongki ndai ka tringat jong kai Pyrthei ka sngap man ya ka ni ki sakran khambnya ha ka si ka bekut jing ki deng lama yong kata ha ka South trek mentau benai Nailur. Sangut kisna nong lute kibiran kitiban lute ya kowe ka kali ket dok ha klesha kemno ha ki pulit jangri boy district kani kala ja ha kat wai trek Nailur ajar posau ha ka por ko meshi bije khan roman stem ha ka ba kowe ka kali bolero camper kebalanya du Abu Sadek ru MD Daldar Hussein namuri gaun Assam klesha lute asang Bangla ha ki runar ki bisong da kowe ka kali alto kebaran ya number AS Iwe FN Sau R not R Ki pulik riboy kliok kem ningkong uriki tangsang padu Mustafa Lingdo pat khamadin kliok kem yu Krishan Bor Marwen padu Syam Wajri deke jingarap lang jang ki pulit ka kinhon SOT bagi pulit CRPF Ki dekhot jang seng Nyotrap Youth Council hapo ka jingalam jung President Rangba Roy Kupar Sindram lawan tur kinsan hakmat ka Shillong Press Club hadi miglayo jingtep bakwe naki kinhon seng jangan yam Hindu keblatip kemujagat guru Shankara Sharya Swami Avi Kutesh Warananda Swarita Ji Maharaj ketumuan ai Khubor shekila pathai Khubor hakapo shiwije no phaisngi Kini kinhun seng limbau National Media in Charge Ushailendra Yogiraj Sarkar klapin tip shekila pathai Khubor bagan keren Shaki Hashilong Press Club hakapo shiwije no phaisngi hene kimshim labatai bnya halokan nukamat bakin keren Henai ke seng HYC keliok jingtip bagi ban keren halokamat bakin penlong yatra tani banyak procession ban persya ke jingbam dok masih Masnya jingtip ya kene ki plik lawan poi Hashilong Press Club bakim aila dikit khot ke HYC bandung syakwa Hakwe ke jingja ke ba omshim nala satya bantip ya kadau kwe ke trok prashaka kala kemding hasurok ba NH6 hakshnong umter a East Gent Hills District
Ya kadau jang jingkam ding ke trok ke belajar hakapor ke mas posting jang ke step atrik Nailur ajar posau om palak satya ban pintikna. Kumbalayo I hakani ke dorki ke ding klabam shingam ya kali. Kat badang wa de ke jingtip ke babanya la benong ba hakani ke jingja om shimdan menu-menu ba mensau. Kylleng kemegaro ringkat lang bekinong shong-shnong nagi shnong kaput ke Jylla Meghalaya klami ben ibor yaki beriu naga Jylla Assam kibuan kam tra jubor yaki jaka shupur sam jang ke Jylla Meghalaya kabahab hagishnong mayong riboy district kakin hun jang beriu naga Jylla Assam dalam khamat du Joy Ram Sarma kilawan kam tra jubor yaki jaka hadu upur usam jang shnong mayong bala kenoru bagan ke kinhun kelawan nyalam lang da ko ke Pyrthei bagi dikhot pendam wan jang sengking Atyar United Liberation Front of Assam ban penting pensmit yaki pat ba jang shnong mayong sangut kisna nong lute beran ketiban lute yakowi ke trok bayang harut surok hakashnong umnget daga pendan kam yakowi ke kali auto rickshaw kila syak bom shnong haki pat ba Katrok kebelasyak lute kedai keberan yau number AS North Away GC Line North Prandil ya kebelanya rutu tadi berlaku prasnam kerta negara Jylla Tripura baulah syak lute hakamit kat way trik Nailur ajar posau kat bodang syek jingshat hapok kali kedai kinhun kinang lute kalau yok bandrong kat tu kat ni ke pisah Komisi Bentaban Kintil kerap karyang Hakathan West Khasi Hills District Katana Agriculture and Farmers Welfare kalau IT ki arli ki kali kit marab jangka Prime Agriculture Response Vehicle belapinyo lingba ke CM Elevate Program syahikin hon treman ngobha nagashnong ramrai ban nagashnong motion road yakini ki arli kali kit marab la IT syahikin nongrap ki bekin thop yuba ran slow maulong prolong sketri jangka nong langka wailong IVCS berubah Johnny Lingkoi uriu shimet ki belong ki nong yok jimentoy bakum kadak ban plat patba ikini ki arli ki kali UMLA jangka motion road constituency ubat Methodius Dakar baru MLA jangka ramrai jerngam RG Moment kelapin her ya lama ban plat patba ikini kali bat IT ru ikishabi syaki arngut ki nong yok jimentoy ka akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Shillong Hakakat atrik Nailur ajar posau kelasam haka kusnam utirak sing best students award ajar posau syaki kena ki bon syakman haka jing pule nagi school ba per haka jing lang pen Khubor kabalong house so tham auditorium Shillong lapin Khubor ki kena pule ba pas bha menteri kena ke sarkar pedeng bukmi ya ketan external affairs and textile upabitra Margarita ringka jing sakilang jung Dr. Keston Bell Manix Imli bedai nagi ying sem jung im jirat sings imli Dr. Sashan Kutlang khong thok rem ubelong state president jung ki ABVP Meghalaya president berim ki BJP Meghalaya uba NS Mauri UMDC ki BJP Bernard Marak bat kiwi Ke North East Students Organisation kebelong ke kinhon jang pratli ki seng jang ki samla pule negara Jylla Assam Meghalaya Manipur Mizoram Nagaland Arunachal Pradesh bat Tripura kelapha da ke dorkhas jung menteri ramba du jangkari Narendra Modi bat jung menteri ketanat kampo ye Amit Shah ban penpau ye ke jing sngokia ke bakrau wala ke jing bam kutshu ke jing snam ha ke Jylla Manipur kebelak kinjok menta syaka kan rub naikin thi Hau kerwa belasai du chairman ubah Samuel Jerwa, budu secretary general umut sikhoyo yobru lepen pau bakan ke jing snam ke belajalan ke wanra ke jing do jing min sim breu ke jing syak penjulor ke yeng kesam ke jing penkelap headway ke buon ke nong shong ha ke Jylla Manipur. Mentapak nyepai ki Khubor na kari. Ka jing ki jang doktor Hakmat ke headquarter jang ketrat ke koi ke kya badan hasol le ke Kolkata mentak layat alai seni lenter. Kajing ki kalongan persya yang syabat bor bat syak penyap jang doktor kena Hajikar Medical College and Hospital ki doktor bat kinos kelapen bena bikin omweng satya kajing ki tak hadu bagi jing dawa jangki kan urlong ka sarkar kala khot ekran ki la arsin hinde kim tre bat ki long bagi jing ekran bat ki ke ban long bet thik tang ki sauli ki mat bat bagi sarkar ke ban pediang ru ya kita ki man Ka Jindawa Jongki kalongan suspend new State Health Secretary, State Director of Health Services, dan Director of Medical Education. Na pedenggi kendai Pyrthei constituency keseng Kongres Kelapen Bena, rapu perangai ki kertong ki banyak hun hak election assembly ha Haryana, kebenlong hak santrik Urisau. Kejinya hun ha Haryana kelong ke Mariakat pedenggi Kongres bat BJP. Ka Jylla Haryana kadege Jylla bak BJP kelayok banbat ya ke buah sinshar nadu usnam araja khasau bat shwaya ke ni sinshar de ke seng Kongres.
Ki pulit ka Karnataka kilakam sapun rengut ki beri kebedan kiti ban pinmi huri hura dah bakawang ma ki rengit jong kanyam Hindu hakapor bagi ya procession kebelatip kong ke procession gana parti. Kajing syak kawang mau kedai Hanaga Manggala kebedan Hamadyap district. Kibasyak kem kidai kibana kanyam Muslim badan ru kibana kanyam Hindu. Ka aktris Asmis Kasumi Borak berulok jangkau tarik Borak kelet ban pendam hakmat ke pulit kalau kejing kena bagi dan keti hakam talk kepada ki keluar tingkah lema ki kam online bab mental IT haga special task force jang kepulit Assam bentok ket banyak halo kani kejing kena. Lakin no babro arngut syukurim kidan bentalang berubishal pukan pelathok hadu arajar aspa keluar tingkah. Ka Sarkar Nagaland kalapin menang bukan Om Syak Satya ban penlang ke gau Mahasabha baka gau Dahaj Sitha Pana Bharat Yatra yang belah temuan penlang hakal berpratrik mentau benai kepada ke yatra dan ke procession ban persya yang jing bam dok masih dengan Sarkar Kamsha nama baka dok masih ketika jing bam jang kinaga. Kakin hun Menteri Sarkar kalau orang bakal yang scam halau ki nongrim jang ke artikel lai sepatnya puai A jang ke constitution jang ke India. Kakin hun Menteri Sarkar Jangkari India telah menjur berpentrekam nyopo ajar sispa arpusan keluar tingkah yang kebenta besau jang Perdana Menteri Gram Sevak Yojana yang kebenta usnam arajar arpusau arajar arpusan hadu usnam arajar arpupra arajar arpukendai. Nakani sab kendai haja prapunyo poin san puklur tingkah on bay deka Sarkar Pedeng kat bay kat puwe haja lai punyo poin san puklur pat on bay deka Sarkar Jylla. Limbaga ni skim anchnan repu arajar san 4 kilometer ke Surab bar arpusan ajar ki jingking ki bethamai ha Kylleng keri India. Menta pengila poi chi Khubor na Kylleng keri ke Pyrthei. Ki sipai jang ki Israel lalap yaki kot kisla bala bure ni ki Nailur jang ke Hamas bar ha kita ki kot kisla ke Hamas kala bu jingken beladan ke jingduk nong ke bakrau na ke daw ke jing yarthma ke Israel ha Gaza Strip. Kishipa Israel kelakam bahal kata kot ke Hamas kelapin i kicingken bakumba prapo person nek shipa jangka kelakelen yam kelam mensau bak kelapet kerat ru na Gaza hading kicing hiar thma ke Israel. Nang ta kelaran kicingken bak Hamas kelong bah nyo po person nek tiar thma jangka kelasyak penjulor bak kendai po person nek kita gede ki rocket. Ke Asian Development Bank kelam menjur ban airam $4 million syag Sri Lanka kaban penbiang ombam omdi bagi jakalit bar habrok wei kari. Kini kejing airam ke Sri Lanka kintop ru kejing penbiang hagi jakarep kaban penduna kejing penjat ke me Mariang nama baga kata kejing long jiman jang kasen benai. Lagi sepak ngot kinong tray haki airport hakenya kela penlong de kejing ki international airport ban persya kejing soy sekolah pedang Sarkar Kenya baga ada ni group. Kylleng sun ki habban sange no na ke jing jongki bada ki spak ngo kinong leit nangwan kla sakut ha airport. Kani ke jing persya kadi hadin baka Sarkar Kenya ka kwa baka adini group kan penbha ye ke Jomo Kenyatta International Airport badan penyat ru ye ke airport na ke bentalai post nam kinthi. Ka jing ki jongki kadi naman bagi syap tieng yo baka kam jongki kan syak kani no ladawan ke company bethemai ban syimti ya ka kam. Bon ngut ki commander jang sipai ke Australia bedang don hau ka kam bat kumju ru bla shong than ki sha kani no ki medal jongki hadi maklami ki jingkin no beklale ki kam runar ki bishir khai hakathma Afghanistan kakin hun toket bla kli du Major General Paul Brereton talap pa ki don kumbar pusan ngut ki he sipai ki pen khen an da pen yap ben ye gelap kundai ngut ki no Afghanistan hakathma Afghanistan keblane nadu ustam arajar san hadu arajar khatndri. Upo Francis Ulairo ya ke Singapore nama berkedai keri kula kiu stat bha ha karoi kapar bat ha yok kokot jongka ba ula kintu kinong yalam jongka ni keri bakim de ban klet ki brio ki berit kum kinong bela ki bana bari bakam de ban le ben yaki kinong yalam jongka Singapore kla penlong ada kejing pediang buram ke behe bha ha kapor bu pop 1 ha kedai keri. Keyboard pahara jangka Malaysia kleyok berpelat hadu saus pa arngut ki kena red bak kleyok kem shispa nya puwengut ki break bedan kiti ban pengop ki kena red haki kam khayiman. Kedi ki jungyok kem keyboard pahara kedi hadiem bak lalit kendra haki arpodli ki yeng ri kena blak penya de ko seng Islamic Business Group blak tip ke Global Ikhwan Services and Business Holding. Na pedeng kini ki arspa iwengut ki shinrang bat arspa iwengut pat ki kinthei bat baro ki bana do shisnam hadu khanyos nam karta. Na pedeng ki bisyak kempat ndu pun drungut ki shinrang bat shispa sangut ki kinthei bat kinthop ki nong hikai nyam bat ki nong ri nong sumar yaki.
Lakin no baga jungi kai belaj ki kena ha ka dengan jakari yaki ki dengan jungi kai ki besni sudah. Begitu Kylleng Khubor hakimat kimat Khublei.